Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀамехь волчу хенахь, шайтӀано мохь хьаькхна, нах хьере хуьлуьйтуш. ШайтӀано даиман йоккхуш гӀовгӀа ю. Нах нийсонан тӀехь дӀабоьлхучу хенахь, и нах галбаха. Иблис хӀун дан гӀерташ хилла, оццул чӀогӀа хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь, КаӀбехь, цо Къуръан доьшучу хенахь, цо доьшуш долу аят нахана харц хазийта гӀерташ, оццул къахьоьгуш хилла иза. Цуьнан гӀуллакх хуьлуш ца хилла, шен гӀуллакх хир доций хаьара цунна, амма хӀетте а къар ца лора иза. Нах цуьнах харц кхетийта гӀерташ къахьегара цо. Дала боху, и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вийна аьлла мохь тоьхна цо, боьдучу тӀам юккъехь. ХӀунда аьлча хьажал, масала, вай тӀамехь ду, вайна хьалхаваьлла цхьаъ ву. И дӀакхелхина аьлча, хьан дог духур ма ду. ХӀунда аьлча хӀинца кхидӀа мила ву вай куьйгалхо аьлла. Боьхна уьш. Эццахь Дала боху: «أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم». И пайхамар велча я и вийча, динах духадевр дара шу, боху Дала. «ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا». Мила валахь шух цхьа вухаволий шен динах, шена эш дан цхьаллиг цхьа зе дац шуна. Амма «وسيجزي الله الشاكرين». Ла илаха иллаллахӀ гӀарчӀа чекхваьлларг вуй цу тӀехь, ша цунна дика чӀагӀор бекхам бийр бу хьуна, боху Дала. Аша ийман шега диллина ду, шу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀиттина ду, боху Дала. Цундела хьо эцунна, хӀокхунна, доцучунна тӀаьхьахӀоьттина вац. Хьо я соьх, эцунах, доцучунах, цуьнах, до Ӏеламстагах ийман диллина вац хьо. ХӀунда аьлча и дин сан дин дац, эцун дин дац, доцун дин дац. И дин АллахӀан дин ду. «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀ Дала шен дин ду боху ислам. Шен. Амма шена лууш волу пайхамар харжа а харжий, хьо шен пайхамар ву, хӀара шен дин ду, ахьа и дӀакхайкхаде олура цаьрга. Хьо шен пайхамар ву, хӀара дин ду хьуна, хӀара дӀакхайкхаде, дӀадовзийта. ХӀора пайхамара, Ӏалайхимуссалату вассалам, и дӀа а кховдийна. ХӀоранна ву хьуна хьо галваккха гӀерташ. ШайтӀа а ду хьуна, хьуна улле хӀоттийна АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьаъ вац дуьнен чу волуш, шена улле хӀоьттина шайтӀа доцуш, шена вониг хьоьхуш. Шен доцуш хилларг кхоъ бен дац. Ӏийса, Марьям, вай пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам. Эцу кхаьанна ца хилла иза, кхидӀа массеран хилла иза. Цундела хьо галваккха гӀерташ, хьо ла илаха иллаллахӀан тӀера вохо гӀерташ, хьо тило гӀерташ, хьо керстаналли чу вуьгуш. «من الإنس والجن». Джинашах, адамашах бу хьуна. Царах ларло. Даиманна хьайн догӀа хьоьгара хьаийзош ду хьуна. Ялсаманан догӀа хьоьгахь долу хьаийзош ду хьуна. И ларде, и ларде, и ларде. ТӀаккха декъала хир ву хьо.